Pasa todo, chavales, aquí lo mismo comentando. Y hoy estamos aquí en un nuevo vídeo. Y esta vez os traigo cómo conseguir el traje de Slenderman en el GTA V. Lo que tenemos que hacer es ir a cualquier tienda de los Santos o cualquier tienda y irnos a la dependienta y elegir una indumentaria. Y elegiremos la de golpe impecable. Y en ese menú elegiremos la de Portola o Portolo, no sé cómo se dice ahora mismo. Y una vez elegida, tenemos que ir a accesorios y elegir los guantes de cirujano blancos. Los guantes de cirujano blancos hará que nos dé un toque así más de Slenderman, ¿no? Y bueno, una vez elegidos los guantes de cirujano blanco, lo que tenemos que hacer es salirnos de la tienda y ir a una peluquería, a que nos pongan un maquillaje. Este maquillaje va a ser de la cara completa. Y va a ser uno de los que están a lo último, que se llama Atrapado en una caja, que es así como de mimo y le da así un toque blanco para que así se nos vea más blanco. Y bueno, ya una vez terminado de ponernos el maquillaje, tenemos que ir a la tienda de máscaras. Y en la tienda de máscaras elegiremos una así especie de calcetín, una así en capuchas, en el menú de capuchas, elegiremos la capucha ajustada blanca. Una vez elegida la capucha ajustada blanca, ya tendremos el traje de Slenderman. Eso es todo, chavales, espero que os haya gustado y hasta la próxima. Swear that's the part that took longest for me. Cause when I drop into a beat, I detach from the world, view it under my feet. Orbit around my dreams, and there I perceive my reality and what it means. Music is where I can breathe, the world in between. What I am, what I was, what I will be. It's the only place that I feel free. Hope you feel me.